Iha fulan Fevereiru agora, FALINTIL halo ona tinan 50, maibé militár regulár seidauk atinje to'o tinan 50. Diretór Fundasaun Mahein, Nelson Belo, ba jornalista sira iha nia knaar fatin, segunda-feira, loron 20 fulan Janeiru, tinan 2025. Nelson Belo haktuir, transformasaun FALINTIL ba iha Forsa Defeza Timor-Leste, tanba militár sira halo kooperasaun di'ak ho nasaun seluk, i mós prosesu dezenvolvimentu la'o di'ak. Instituisaun militár, F-FDTL, ne'e istorikamente tinan 50. Maibé pratikamente, nu'udar militár regulár, seidauk to'o tinan 50. Ne'e hahú husi ita restaura independénsia. Entaun, uluk ne'e funu kamufladu, hasoru, no? Inimigu kamufladu. Agora funu hasoru kiak, hasoru estratéjiku, hasoru buat oioin. Entaun, atinje ida istorikamente tinan 50 ne'e, militár ninia be asaun ho polítika para prosesu dezenvolvimentu komesa la'o daudaun ona. Liuhusi kooperasaun tolu ne'ebé maka sira dezenvolve. Kooperasaun ida ita bolu kooperasaun istóriku. Ne'e mak hamutuk ho kooperasaun nasaun CPLP sira-ne'e. Para atu bele oinsá dezenvolve ba asuntu rekursus umanus nian, asuntu kona-ba treinamentu konjunta, kombate, depois iha fali mós kooperasaun estratéjiku. Estratéjiku mak ho nasaun boboot sira ne'ebé, hanesan Xina, Amérika, Inglaterra, nasaun sira ne'ebé mak boboot sira-ne'e. I além de ida-ne'e mós ita bolu tan kooperasaun viziñu. Kooperasaun hanesan ita ho nasaun sira ASEAN. Agora komesa ona, iha tinan barak nia laran, iha ita iha espasu ida husi ASEAN para Ministru Defeza ninia envolvimentu iha enkontru ASEAN sira-ne'e. Ita la envolve, maibé tinan rua liubá, Prezidente Prabowo iha momentu, Indonézia nian, momentu ne'ebá nia sei Ministru Defeza, konvida ita-nia Ministru Defeza ba simeira ida iha Jakarta kona-ba ASEAN nian. Asuntu sira hanesan ne'e, ita komesa envolve ho kooperasaun sira ne'ebé mak ohin ha'u temi ona, ke kooperasaun estratéjiku, istóriku, ho kooperasaun viziñus. Ne'e sinál ida ne'ebé mak kontinua nafatin dezenvolve área defeza nian. Husi defeza, nune'e mós ba kapasitasaun militár iha área oioin. Ya, seluk mós ita haree. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.